Ani mama no tei waisa sao ang. Ani number block tongdi, WhatsApp block tongdi, mane ani live o tei waisa phaidi. Mai bo chai maya tongo, hai thwimung kwrwi thaya, salo hwnkhe no bono se muchung man tong. Bono mamung se nwng tei nwng tei hai tong se ang. Bwtwi khe tongnai da. Bo phai khe ang pura kwthang bo tongna muchung ya. Sadi hinkhe tabuk, nwng tamni bagwi call khlaimani? O, mane, ani, mane, ani bwrwini bagwi ani, abo mane nono, mane, kok sana bagwi, mane, share khaina bagwi call ma khaikha dara. Tam bwrwi, mane, tamni bagwi? Nini bwrwi, mane, tam bobo hai, nwng swng sagradi. Mane, ani bwrwi bai, mane, kok sama bo, mane, balkha dara. Mane, 8 mas kai tongkha ta, mane, 8 mas kai tongkha ta, 1 mas ni 9 mas kai tongkha ta, mane, 1 mas romliya, mane, 8 mas romsinai ta. Khe kok saka, mane, bukhari no kok saka do, mane, ko, bini mare kaisa tongo dara do. Bini mare ni yang tei nama lalaikha ta. Mane bini mare bai SMS khaikha, mane text khaiwi, mane bini mare kwrwi kaham. Ano mane ang aphuru mane ang bo single hinkhe ba bini mare dol ta. Bini mare bai friend hinkhe ba, bo number hoka hinkhe. Thik ase bini mare photo bo rohorkha ta. Hinkhe kok salai di hinwi hinkhe single hinwi sao hinkhe bo, hinkhe ang bo single hinwi kok sajakha ta. Hinkhe ulo khe mane bono WhatsApp rogo mane message khaikha. Ehe, tongari, tongari, tongari. Norok khe tabuk kailai, kaijak da na tamo sikla kho norok? Mane sikla, mane sikla phano, sikla, sikla no mane pan mangnai jak ta. Mane, bwrwi nini nogo phaijak? Mane phaijak ya do, phaina to, mane ang thana hin tongo dara, mane bini ma baba somoi kok sajak tini wng sajak da bo. Bwrwi khe biyang side ni abo? Bwrwi da obo khe o jaga ni no. Bisramganj te hinta. Acha, acha, Bisramganj sai nwng khe biyang ni sahorwi tong tabuk? Ang khe Ambassa dara. Ambassa biyang, biyang side ni sahorwi tong nwng? Ang Ambassa bazar gana kwrwi da. O jaga ni ta. Acha, acha. Hinkhe norok hamjaklai tongmani tabuk nini bwrwi nono yakarwi thangkha nwng aboro sana nai? Hello? Hello? Dara. Norok hamjaklai tongmani nini bwrwi nono yakarwi thangkha abo do nwng sana nai? Mane ase Durga Puja, taklan Durga Puja kwrwi da. Mane aphuru wnglai ta, mane aphuru kisa, mane kisa walaimani bai, mane ani number block khai ta. Khe WhatsApp block khaio, no block khaio ta. Ang bono, bobo ano help khai do, bobo mane ano recharge rok khai rohoro, MB khai rohoro, bobo chalungo, hinkhe ang bo mane bono help khai ta. Mane bwkha milai tongo ta, mane bujilai tongman se, kisa, Durga Puja bwskang kisa walaiman se, number block, WhatsApp block khlai ta. Acha, hinkhe, norok kwnwi hamjaklaimani bisingo tabuk, norokni ma-pha, nini tai tabuk nini girlfriend ni ma-pha le saui da man? Bini bongni ma-pha bo saiman ta, ang bai se kok sajak dara, mane bini wngkha ta hin, bini babu bo ang bai kok sajak ta, bini ama bo kok sajak, sob somoi sao ta. Mane kok sao, mane ang wngkha ani bwrwi, ano se bo ai ringo ta. Acha, bumung phano wngkha, kutung phano ringo ta bo ano, mane bwkha rogo mane haplaijak do, mane sob somoi no dara line tongo, mane twi kuphur phano, mai cha phur phano, je jaga phano line tongo ta. Mane kaisa bwkha rilai tongma se. Ano tabuk yakarwi thangkha, mane care khaidiya, mane call khaiya, mane ang buini number call khaidi, text khaidi hinwi sao ta dara, bono kunu phan saya, ano kunu phan saya bo. Acha, tongari, tongari, tongari. Norok puilani simi hamjaklai phaimani. Abono kisa sagra di do. Puila hamjak phaimani hinkhe bini o mare ni yang twi hamjago dara. Bini mare ni yang twi ta. Hinkhe bini mare ni yang twi hamjaklaikha. Khe kok salaikha. Khe video call khai naikha ta. Khe Acha, norokni hamjakmani khe online hamjakmung se na? Acha. Mane online mane online ta. Buphuruni simi norok chenglaikha na sisi? Abo mane balok kha dara. Balok kha mane bwswk 1 year? Nwng naina 8 mas wngkha khe nwng nainai ta. Acha, acha. Acha. Hinkhe abo hai wnglaimani bisingtwi, hamjaklai phaimani bisingtwi, tabuk buphuruni simi norok o kok banglainani chengkha? O je Durga Puja bwskang. Durga. Taklai ni Durga bwskang. O taklai ni o Durga Puja bwskang simi chengkha. Hinkhe Kisa walai man, kisa walai, kisa walai man, o bele. Hai ta dol ni ta, mane o bole dol jang kok ya le, ma hamai ne bele, o number block khai nang hai re daro na. Ye bo bo number se block khai, WhatsApp block khai, ge ang ge, pur khe tong nani ba ang. Bini bagwi no mane bono naising tongo da dara, mane bo bai kok sana muchungo ang, ke bai kok sana muchungya. Bo ba agini si sao ta no, mane ani chwla bere single ang. Ke bai kok saya ang, nwng bai ni kaijaknai, nwng bai ni thanai. Ke ke sao hwnkhe ang bo bono, mane kok ri paijak bo ba ang bo kok ri paijak ta, kaijaknai hinwi no mane joro sai paijak ta. Acha. Hinkhe nwng tabuk chwngno call khlaimani le tamo? Nwng tamo kok kwchana muchungwi nwng chwngno call khlaimani sagra de abo puila? Hello. Nwng chwngno call khlaimani, tam kokno kwchana muchungwi eba tam kokno sana muchungwi nwng chwngno call khlaimani sagra di. Mane ang khe, mane ang man tei waisa no sana man dara. Mane ani bwrwi no tei waisa kiphilwi, mane ani number WhatsApp block rogwi mane kok kaham khe sawi tonglaina muchungo ta. Tei walaiya sulaiya khe ta. Acha, o kok nwng nini girlfriend no kwcharo eba nini bwrwi no nwng kwcharo hai se na? Ani bwrwi no, hinkhe bini, ani bwrwi hinkhe tei bini ma baba songno sao ta. Acha, nwng tabuk to nwng saka, hinkhe nini bwrwi le bahai khe sai mannai, bahai khe ano sao hwnwi bo bahai khe sininai. Nini mung rok saka hinkhe chao ta. Ani bumung khe Rakesh Debbarma da. Acha, hinkhe nwng nini bwrwi no tam hwnwi nung? Ani bwrwi no hinkhe tabuk ta, tabuk nini bwrwi buji mannai twi. Ani bwrwi no hinkhe ringmani hinkhe mama hinwi ta. Acha, hinkhe bo buji mannai twi khe nwng bono sadi ta norokni history rok kisa tini bo, tomungno bo nini khorang khwnai tongkha hinkhe, tomungno o video nugwi tongkha hinkhe, buji mannai twi khe nwng sadi ta. Mane ang sanma to dara do. Mane ani sani bwrwi no mane ani mama tei waisa mane ani live o phai mane number rok block khulok di, WhatsApp rok block khulok di, ang tei walai sulai kwrwi kha ta. Mane tei waisa ani live o kiphil phai di ja, mane kok sanma to ang, ang bono kok ri paijak ta dara, mane tei kok saya, bwrwi bai, bwrwi rok bai kok saya. Abo to nwng nini girlfriend no se kok kwchar di, ano kok ta kwchar di. Nini girlfriend no se nwng tam hwnwi kok kwchara muchung. Tini chini channel ni bwkhak twi nwng chwngno sahor kaba. Oh, ani mama no tei waisa sao ang. Ani number block khulok di, WhatsApp block khulok di, mane ani live o tei waisa phai di, mane kok kaham bai sana muchung bai. Ang nini bagwi salbrum mane thumna chamai tongkha, ma kabu tongmai chamai tongkha, tabuk phano ang. Je bono mamang nai muchung man tong si ang, ang khe phung phano ang, ang khatai bede, ang muchung bo ang, tamo khe khe. Bono kisa bono mai kwrwi kha da. Ano khe bukhari, bukhari hamjakma khe bukha no kobor khe jalang kha bo. Ang le bono bisas khe, bisas khe hamjai tongo. Kubui bukha bai no bono ang ri tongo. Ang bono tamni ani o bukha no khe norom bukha no tamo bono kwrak khe ni tongo ba. Ang le bono tei hai wng glak, mane o tei hai su glak hinwi se tongo. Tabuk khe o tei hai se ano yakar kwlai thango. Kunu phano saya, ano ani number block khulugwi ano call khai di. Tei walai sulai kwrwi kha, bini bong nokni ma baba songno bo ang map sano ani mane chaya tongkha hinkhe ano map khlai di. Ang tei o tei hai wngliya, ang bo saimaya ni mane kisa misa ma walai khe borok bai. Ang tei ani mama no ang kok sana muchungo bo bai. Bo kwrwi hinkhe ang tongmaya chamaya wng tong sio. Phul phano muktwi thangya. Acha, omo hwnkhe nini girlfriend no nwng kok kwchar mani ta tabuk? Dara, ani girlfriend ani mama no ta. Acha, hwnkhe norokni hamjak laimani bisingo nwng paithago tamo kok sana muchung? Norokni hamjak laimani bisingo nwng tabuk chini channel ni bwkhaktwi eba nini khorang nini bwrwi no sogwi thung hwnwi nwng chwngno sahor mani ba chwng nini kokno accept khai narwkha. Tini nwng nini bwkhani kok eba nini hamjakmani kokno khulogwi sana muchungmani ba nwng paithago tamo kok sanani muchung? Mani dara ang khe tei waisa mani mani kok sawi mani bini mani kaijagwi mani kaham bai tongna muchungo ta bo bai ang tei mani obo tei hai walai sulai kwrwi kha. Mane tei bono ang kubo kotok diya, mane ang aphuru kisa nungjak ba ang kisa bul wngkha na. Tei wngdiya mane ang bobo mane rang rok le aswk sanya to, rang rok rohordi khaidi hinwi rok sanya, mane bo mane recharge kwrwi saka hinkhe ang bwkha tongmaya bwle. Ani kwrwi hinkhe bo ang khai rohoro, mane ang hamjakma ang sak hamjago hinkhe bo sano amtwi khai kwlango, bo ang bini bwkhano ang kunu bhabe buji manliya. Tamo khe khlaikha bo ani bwkhano aswk khai thwngkha. Tei obo se phaidi mama, ang kok sana tamo khe khaibo. Ang le nono tei hai wng glak tong bwle. Aswk khai nwng ano bwkha aswk tongkha, aswk khai tongkha. Mai bo chai maya tongo, hai thwi muktwrwi thaya, salo hinkhe no bono se muchung man tong. Bono mamung se nwng tei hai tong se ang. Kwthwi khe tongnai da. Bo phai khe ang pura kwthang bo tongna muchung liya. Acha, acha, hwnkhe tabuk nini girlfriend eba nini bwrwi nono tamo hwnwi ring khe sini no? Eba tamo hwnwi ring? Ano hinkhe bo mane gudung hwnwi ringo ta. Oh. Gudung hwnwi ringo ta bo. Ani bumung sakha hinkhe sini ta bo, Rakesh Debbarma hwnwi sakha hinkhe sini. Acha, Rakesh Debbarma hwnwi sakha no bo sai mano na? Number sani hwnwi sakha sini bo. Hwnkhe tabuk tomungno nini girlfriend tai kubuni chwla bai kaijagwi thangkha, hwnkhe nwng to nini girlfriend sara tongwi se manya, nini girlfriend sara tongwi se manya, hwnkhe nwng le tamo wngno sa nwng tabuk je omo hai khe nini girlfriend tai waisa nini langmao kiphilwi phaidi hinwi samani bisingtwi? Ang dara mane bono simi no nango ta, bo bai simi no kok sanma ang kebo kok bo sana muchungya, ang kebo bwrwi phano ang nangya. Bono naising tongo ta ang. Bono no bo tei waisa phaikha hwnkhe tei waisa kaham wngnai. Bono no naising tongnai, bo bai no kok sanai ang kebo saya ang. Kebo bwrwi no phano ang hamjakya. Tei waisa ani mama phaikha hwnkhe onek sanai ta ang. Ani bwkha tongphaiya, bo kwrwi, bo kwrwi hinkhe ang kwthang phano tongglak, pura 1% phano kwthang tongglak hai. Akon norok sal bwswk kakha, norok kok salaiya eba number block, WhatsApp block khlai laimani? O Durga Puja bwswk ni simi khe tabo to mane Lokhi Puja paikha, mane Kali Puja tabo sobaini nai tongkha bwle, bisibar se Kali Puja. Tabo phano ma sai tongo ta, mane ang buini number rok bai try khaio, mane buini number bai. Bono phano sabo saya, kok bo saya, hai chup chup khai tongo. Tamo nang jol sa kabo bo. Ang bo tamo khaima tong ba, ang kuno phano khaima kwrwi. Okay. Bono saya bo khaima kwrwi. Bo tei waisa ani life o phaikhe hwnkhe chanai ta ang. Thu se mungsa thaiya, horo hwnkhe bo ma tongo. Amo. Aswk age khusi khe tonglaimani. Bo ano tamo muitu kwrwi kha de bo, aswk maya khaimani bo. Ang bo bono aswk khe maya khai tongo, bo aswk khaio ano. Tamni tei hai wngnai ba, a tei waisa phirogwi mane kaham bai tongna muchungo bo bai. Tei waisa number WhatsApp khulok phidi. Tei ang walai suri kwrwi kha. Ang hinbo hindi ya bono. Okay, hwnkhe do. Omo wngkha nini kok kwchamung na, paithakni? Do, hwnkhe.